Hello everybody and welcome to our lesson. El día de hoy vamos a hablar de vocabulario de ropa y accesorios. Y bueno, como siempre tenemos nuestra lista de vocabulario en inglés y su significado en español. Así que vamos a revisar la pronunciación y te pido que lo repitas tantas veces como necesites hasta lograr la pronunciación que se necesita. Ok, empecemos. Clothes, bathrobe, blazer, blouse, bra, briefs, cardigan, cargo pants, coat, dress, hood, jeans, jumper, nightgown, panties, pants, pantyhose, pullover, pajamas, raincoat, shirt, singlet, skirt, socks, stockings, suit, sweatpants, sweatshirt, sweater, tank top, tights, t-shirt, underpants, vest, waistcoat. Accessories, bag, belt, bow tie, bracelet, cap, earrings, glasses, gloves, handbag, hat, mittens, necklace, purse, ring, scarf, sunglasses, swimsuit, tie, umbrella, wallet, watch. Shoes, slip-on, boots, sandals, flip-flops, high heels, sneakers, tennis shoes. Ok, aquí tenemos el vocabulario de ropa y accesorios más comunes. Espero que puedas repetirlo varias veces, que practiques tu pronunciación. Y bueno, con esto podrás tomar varias lecciones de la sección de lessons. So that's all for today. Until next time. Bye bye.